Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Surantih Jokayuaro urang menggulai ikan panjang padiah rasonyo hati nak basuo malam kini baru Ustaz bisa datang. Koto tuo jo batang kape tampak nandari batu kalang basuo taraga lape bapisah badan tagamang. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du faya ayyuhal muslimun al-hadirun, inni usikum wan nafsi wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqallahul azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iyyakum wal hasad fa innal hasada ya'kulunal hasanah kama ta'kulun narul khatab. Rawahul Muslim. Lai tananga ke belakang ibu-ibu. Nan kita hormati Bapak pengurus masjid, Bapak wali nagari, wali jorong, Niniak mama urek tunggang pucuk nan boleh di nagari, nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabe, badaun rimbun jo adai, babuah katonan bana, tampe batanyo dek orang banyak. Tarui ka imam dengan khatib sarato bila jo tuangku nan duduknya baca min kitab tagaknya rintang jo pitua basuluh tarang di dunia bendangnya sampai ke akhirat tahu dihalal dengan haram sarato sah dengan bata bundo kanduang samo di dalam mandeh rubiah Minangkabau ambam puru aluang bunian nan tinggal di rumah gadang sijangkor gadiang salanja kudo balari sakue kuaran tabang sapakia badak budak menangi tiang nan panjang sirajo lelo nan pendek sirajo bonsu pasak ketek peminggan labih pasak gadang turang manurang sitindih tupai bagalui bandua salek kuciang malako dampa labah mangirap gonjongnya rabuang membacui antiang dilangkap buruang jambu di sap kumbang kato kumbang pidato bungo kato buruang pidato buah. Jika memandang ke halaman cara no basa
batu tapaan kan so balari nan bacibuk si batuang tungga pananjua si talang kuning anak janjang jilikuran induk janjang perak bailo anaknya ameh balanja bundo kanduang tinggal di dalam orang nan baduk jo sukatan panyayang jo pakir miskin paibo jo anak dagang kaunduang-unduang ke Madinah kapayung panji ke Sarugo tahu batinggang dinan tidak pandai balega dengan sampi dek santiang bundo batinggang satitik santan dikuali masak kalio si kuah kabau harum setahun perjalanan dek pandai bundo batana padi si pului rani Aceh di kakak juang jari diindang indak baratah ditampi mangko badada masih de ambun tengah malam lambok de paneh tengah hari ditumbuh di lasuang gadang dicampur jo daun pandan diindang ditampi tareh tajarang tungku batu tigo basilang kayu di bawahnya disinan napi mangko idui dek pandai bundo kanduang batana sagantang bare ditanya kanyang lahurang sat sutranya kok tamakan diraso nasi 3 tahun tainda lapa kok tak cubo jo raso gulai 5 musim taraso jo lamaknya itulah beliau bundokan doang nan ma behanawa tio ari aco apa ulang nan dem baco tu balik ndak bisa dah ndak nanti kita salinan untuk na muda-muda kalau nyamu baraja kalau ndak amu orang Minang baraja dek ilang Minang tinggal kabaunya bagalau di tengah padang ndak boleh disabui orang Minang. Mudah-mudahan semangat para pemuda pari paga di dalam kampung pamaga katut koto jonagari pambangki batang tarandam papuih malu di kaniang acara kita malam ini kita dengar tadi dari ketua pemuda remaja adalah hasil kerjasama dari yang tua dan yang muda bundo kanduang sehingga acara ini alhamdulillah telah terselenggara malam ini. Jamaah nan datang adalah jamaah sekitarnya atau masjid dan musala tetangga. Saya doakan jamaah yang datang malam ini diberi oleh Allah pahala sebanyak ayunan langkah ke sini. Dan lebih dari itu saya doakan ya Allah masukkanlah orang surantih nan elok ko ya Allah ke dalam sarugo nan kurang aja ya Allah masuk neraka tapi ndak ada dosa donya orang elok di surantih ko. Mudah-mudahan Allah menyayangi kita semua. Amin. Ya. Setelah kita bersyukur kepada Allah, kita bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Habiballah. Assalamu alayka ya khaira khalqillah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan salawat kita ini menjadikan kita bertemu dengan beliau di dalam surga nantinya. Amin. Malam kini acara diagih judul Tabligh Akbar. Akbar ko sawananya nama Allah.
maha besar, itu artinya. Tapi deklah taraja di orang awak, kalau ada acara diundang masyarakat, kemudian ada kue, mungkin juga ada membantai kambing, tu didatangkan ustaz agak jauh. Ceramah tu namanya tabligh akbar. Dia wirid biasa, dia wirid bulanan, dia tabligh akbar. Nan orang mendengar aku ada sambil lalu. Ada ndak? Ingat. Bab itu matonya takkan tua. Siang tadi ambil daun gambir. Nah, ini bapak-bapak. Jadi jolong saya ustaz mengaji barunya lah itu. Lain tak ba'a tu ustaz, tak ba'a tu. Cuma jangganya. Beliau katik marajo pagi tadi menjapui ambo kabaso nak ke Padang tu. Sebab kami sekeluarga sedang di kampung Bari Rayo. Ya kan? Sejauh ko nagari kamari. Ustaz ko lagae. Atunya mulai awak mengaji awak lalu lewat terati awak mana? Tak kan? Dia lalu je tak? Kalau lalu dia pai je lah. Kaum muslimin anangka jadi tabligh akbar awak malam kini. Pertama kaum muslimin saja ambo masuk di jambatan tadi, nagari ko kan nagari tasisih jauh namanya kok. Sampai ke sinan langgai. Tapi rumah orang rancak-rancak. Apa hasil ekonomi orang siko? Kata ambo, ya kan? Kata beliau ko daun gambir. Daun gambir ko diimpor ke India. Iya tu. Iyo alhamdulillah. Jadi dengan penghasilan daun gambir Allah membukaan rezeki untuk orang Kayuaro sekitarnya. Oh Pak Ustaz, alhamdulillah. Di kampung ambo dulu orang jadi kayo-kayo membali oto itu baladang jeruk. Ala-labi agak 20 tahun jeruk tu rancak aragonya maha labanya orang kayo. Ya kan? Kemudian sudah tu jeruk tu batangnya rancak jo, daunnya rimbun, bungonya halui-halui, busuk baulek. Ambo mengaji di kampung tu ambo batanyoan, kutiko jeruk ko dulu panen arago maha lai babagi rasaki jo orang nan berhak menerima. Lai bazakatan pitihnya. Jawe orang kampung kami ndak terbiasa bazakat itu, tapi bazakat padi. Kalau dijual zakat padi nana 60 suke itu dijual 100 kilo, mana banyak pitihnya? Banyak pitih limau ampe kali pitih bare tadi. Inda ibu zakatan tu mangkonyo busuan de Allah limau tu kini. Ya kan? Ambo mencerita orang kampung, ambo konyo ndak menyindir orang siko kan? Sudah tu ambo mencalik pulau di Solo tahun 80-an. Tasabui di dalam pantun orang Solo mambek cangkeh bagalui kilo jo timbangan ari elok bulan dia teh sinan muka sui disampaikan. Bamang ko jadi pantun di orang-orang Solo mambek cangkeh tu. Satiok dahan cangkeh tu Pak, itu bak kapatah dek banyak buahnya. Cangkeh maha buahnya gadang-gadang. Bau pahan mambiaknya tu. Orang nan mau pahan mambiak tu nyosabui di orang kayo ko baru. Orang nan memilih di bawah nambah serak-serak nyosabui ayam. Baraiku baru tadi mambiak cangkeh. Abara banyaknya ayam memilih. Anyo membasuh tangan jo sepen up. Membasuh kaki jo limun. Aki cangkeh tu nyo punahan di Allah. Sampai kini batangnya gadang, daunnya rampak, pindah muah berbuah.
Lah ajan tajadi lo de orang batanam gambie jotoke gambie nalah kayo-kayo bagian pitih tu deh kok mau undang ustad gadangan amplopnya seketik ya rasa gitu dibagi ya kan bekonyo punahan di Allah gambie tu ya kan ajawi nam banyak tu bi mati sadon. Nah ini bapak-bapak itu yo nanambo kecil tu mah ya kan boleh galak tapi besok amalan ya kan kalau indah di Allah SWT bihannya pak di zaman Nabi Musa ada orang kayo namanya Qarun sampai kini pak ndak ada orang sakayo Qarun tu bilik kamar untuk menyimpan gudang haratonya itu 20 hikul untuk membawa anak kunci gudang tu 20 hikul untuk membawa anak kunci gudang haratonya dalam hitungan detik harta karun itu anyelok ke dalam tanah sampai kini begitunya canggih teknologi tidak bisa orang Israel mengetahui di mat lokasi rato karun atau pak nah lain tarang ada bapak ibu-ibu tu jangan dilantak seseorang piti kambing itu ya kan bagi kau orang miskin wa atizal qurba haqqahu nyo ndak sadonya lo awak ke berhasil terus pak misalnya kakaknya berhasil baparak gambie bakabun gambie kemudian adiknya berhasil menjadi toke gambie tapi adiknya nan tengah anan dikia ndak berhasil dipaliaro ayam pancarak talue dipaliaro jawi mati mudo bini rancak dilarian orang ditanam padi dek manci ditanam jaguang habis dek karo ya kan ditanam lado mati pucuk lai babuahnya dipianggang aragonya murah si tumbuk je batu sangka pitalah je bunga tanjuang ini ditumbuk kuku tangga cincin sudah jari laku doang cuy itu nasib ya kan bagi bapak ibu nan berhasil bantu wadi awak nambat saya tu jadi pada ekonominya hancur kerana itu disuruh Allah wa atizal qurba haqqahu bayarkan hak orang yang dekat denganmu dun sana ibu dun sana anduang orang sapasukuan cie pangulu salah suang sayam gadang sakubu sakarambi sasumua tampai mandi salabuh tampai bapijak sapasa sanagari kita cali ampir sajangka ampir satampok kita bagi rezeki jenyo sabab nanalah amborasuan pak kalau dia ambo pak kalau apa tu itu minta nambah tani gambir ko mahakanlah gambir ko ya Allah suburkan gambir ko janyo mati pucuk badaun taruh senyo ya Allah itu kalau doa petani ke mah kalau doa ambo sebagai mubalik ya Allah gerakkanlah hati pengurus menai honor ambo ya Allah ada masaji kau pak honor ndak bertambah tiap tahun nang keciknya ustaz kau malaikat mungkin ndaknya tambah kalau malaikat ia ndak perlu dia giro nyo ndak punya nafsu kalau guru doanya ke ya Allah naikkanlah golongan kami naikkanlah gaji kami nyodangan de Allah adonan istimewa guru ko kini dapat tunjangan sertifikat anak sehat ambo untuk anak-anak ambo menjadi guru masuk tepat waktu keluarlah habis maja ada guru ko masuk talak ko 9 nyola di pasar lo kalau dia tu iya kan abe ko minta izin lo pukul 2 balik iya kan sudah tu pulang capek lo apa doanya dapat tunjangan sertifikasi
Ya kan? Jauh tambahnya dari gaji itu, Bu. Nah, makanya karyawan Ninda Ruang banyak mencari bini guru kok. Dahulu ambo menyidangan sebelum pensiun, bamangko guru ko sebini kalian kok. Pak Ustaz, guru ko banyak berhasil mendidik anak. Nan kedua SK-nya mudah digadaian. Iya kan? Jadi kalau ke mengkredit SK guru ko percaya orang bang je. Aduh lo pantunnya ninya. Kalumbu jo balai baru, sesimpang jalan ke Kuranyi, ke Kida jalan ke Siteba. Dia lagak capuk asal guru, habis bulan menerima gaji, dapat mengkredit auto Innova aja. Jadi anak-anak ambo nan jadi guru bersyukurlah. Awak pulang pai barasi, ya kan? Barasi. Awak mulia, mulianya mencerdaskan anak bang. Yakinlah anakku yang guru ya, nanti murid kalian itu jadi presiden, jadi gubernur, jadi bupati pesisir selatan, jadi anggota DPR. Malah ada anak didik itu cepat pangkatnya naik, dia telah jadi kanwil agama, inyo melantik gurunya dulu jadi kepala sekolah. Tuh Pak, menangi gurunya tuh, murid saya melantik saya. Iya kan? Abara mulianya tugas guru tu bisa tinggi pangkat murid dari awak. Ndak tanggung palonya dapat tu dah, Bu. Iya kan? Makanya ibu jam bagi cuah jam aja ndak. Lai terang ada ibu tu. Jam payah mengecek seden. Sesuaikanlah pengabdian awak jo hasil nandita dah terima. Jadi segala karajo ko bapak-bapak kita turut jo hati ikhlas, kita turut jo hati jujur, baniye kita karena Allah. Kalau berhasil karajo awak tu bagi rasaki jo orang nan patut menerima. Ya kan? Sebab bapak Ustaz, karena kita lah tadidik bara patang adonan 30 hari, adonan 29 hari. Menurut hisab, ya kan? Nan dihisab untuk salamonyo melaki hari kiamat, itulah ado hari-hari raya tu, melaki hari kiamat. Atau ahli hisab, ya kan? Nah, kalau ahli hisab di sikoko rokok konya. Malah kini lah tukalo namanya majlis suro, majlis suka rokok, di musajinya merokok je membuat abu. Itu bapak-bapak, ya kan? Nang katibu ko ado jo ambo kamari, pengurus masjid membuat di dinding tua ditempelkan papan dilarang merokok dalam masjid. Kau indak pengurus nak membagi asbak, ya kan? Makanya orang kau dia ada asbaknya merokok lain, ya kan? Merokok kau ndak ada manfaatnya ke depan. Sebab ambo perokok lo dulu, bang kau ndak ada manfaat. Ambo ndak pernah majak bini ambo merokok. Dia sekolah duduk jodoh merokok-rokok awak le dah. Apa le ada majak orang rumah merokok? Atu tandonya ndak bermanfaat. Atau majak anak bujang awak di SMP, anak bujang awak kelas 1 SMP, siko duduk jawab nak merokok awak le dah. Apa gadang atau pak kanak tu kalau merokok. Jadi batin awak Pak sebenarnya mengatakan rokok ko Pak, iya kan? Ndak sesuai dah. Lebih-lebih di surga nanti Pak, segala nikmat kan ada di surga, nanti ada rokok saja. Jadi supaya janta gampang apa masuk surga nanti, apa kan ingin masuk surga kan? Awaranti lama esok saja kini, ya kan? Pernah orang bertanya Pak, katanya, Ustaz, iyo, ambo tak bisa berhenti Ustaz. Lah berhenti 3 bulan baulang balik. Lah berhenti sampai bulan baulang balik.
Kok lai elok amal ambo Ustaz, nanti ambo masuk surga, lai ada rokok di surga Ustaz. Jawabnya ayat Quran, walakum fiha ma tastahi anfusukum. Apa yang engkau inginkan di surga itu disediakan. Apa yang engkau minta diberikan. Cuma Pak, menyalai rokok tu harus ke neraka. Ana kata orang bertanya kok, ai. Jadi nan disediakan di surga tu yang anan bermanfaat dia awak ke Pak. Di surga tu nanti awak akan muda balik Pak. Awak na laki-laki ko bantu anak awak na umur 25 ka. Orang padusi bantu anak gadis umur 9 balik. Adi stadion di surga tu nanti bini apa masuk surga. Akan itu je bini apa di surga. Hanya tambah untuk awak na laki-laki ko 9 hurun ain. Tu dibaca oleh imam tadi ketika ngaji sikot. Hurun ain tu bidodari. Ndak pernah dibawa orang ke jembatan nakal ke lah tu. Iya kan? Azwajum mutahharah, jodoh yang suci. 9 tu Pak. Bamangko 9-nya bagi ada Allah bidodari tu. Apa kue bau umur 25, ndak gaik-gaik le. Kini kalau bentuk taruhan bau namanya Pak. Nanti mudo balik setelah masuk surga. Jola camin ni muka Pak nala dia 60 aku kok tagangnya ke. Bantu taruh ambau sana. Aku li di surga tu putih, tinggi 37 meter. Jadi nak singkit-singkit gini pun sabar salah. Masuk surga nanti tinggi. Jangan kini kan macam-macam kulit awak kau. Ada hitam mani, ada kuning lansir, ada putih. Di surga putih sadonya nanti. Jadi nang kaliang-kaliang nang tak baragi kau sabar saja. Nanti di surga tapi kalau masuk neraka tambah kaliang saja. Ya kan? Para jemaah yang terhormat, akapatang ko 30 hari ada, 29 hari ada. Di antara awak lah disuruh berpuasa manga mengendalikan hawa nafsu. Jadi kalau memang itu terkendali ibu-ibu dan bapak-bapak, artinya jamaah yang hadir malam kini termasuk saya sudah kembali fitrah. Ya kan? Kalau sudah fitrah kita mempertahankan itu, mampu kita malaki mati, awak ke mati itu dipanggil oleh Allah dengan panggilan kasih sayang. Bagaimana panggilan Allah? Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Wahai jiwa-jiwa yang tenang, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Kembalilah ke hadirat Tuhanmu dengan reda dan keredaan. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Masuklah ke dalam golongan hambaku dan masuklah ke dalam surga. Itu nang kadape dawak nanti Pak Bu. Kalau mampu kita mempertahankan ketakwaan kita sampai ajal. Anang kedijauhan sudah puasa ke Ustaz. Rezeki dibagi dengan orang yang berhak menerima. Yang ketiga, kita jangan mendendam. Yang keempat, selalu berbuat baik kepada kedua orang tua. Kalau ibu-ibu, yang kelima, setialah kepada suami. Bu, Bu, ibu ada mendengar cerita isteri Fir'aun. Siapa nama isteri Fir'aun? Ibu Aisyah. Beliau balaki kapi, balaki rajo tapi kejam.
Beliau mukmin. Tapi beliau sebagai istri, dia patuh kepada suaminya masalah hidup rumah tangga. Ya kan? Dilayaninya suaminya nengkapi itu lahir batin elok-elok. Kalau ibu Aisyah tu kabatana bu, katanya ke suaminya dafir. Fir tu ndak Firdaus, Firaun. Nang kalama samba kini dafir. Ya kan? Apa ko pange paku kariang jolokan atu rama membuat nana cok ya. Orang pesisir selatan pange paku jolokan. Ya kan, bamasian, bantuak barandang. Apabila Ustaz makan itu, kutiko tu Pak Bupati Bapak dari Zal Basir, ambo diundang ke pesisir ko malapeh jamaah haji. Kalau lama tu. Ya kan? Alunado ke YouTube tu, alunado apa Android tu. Siagip kan tak lalai kan tak indah. Ya kan? Tu. Ini. Itu makanan sehari itu lama mana. Ya kan? Tapi paku tu ndak bervitamin. Samo na jo cubada manganyang indak bervitamin. Tapi adonan ka kita tiru, nyo sabar menahan gejolak hidup. Artinya bisa mengendalikan nafsu. Ba paku tu Pak Ustaz? Kalau kacang panjang, kacang padi, kacang ramang, kacang bonci, tu nyo subur di tanah hitam, Pak. Kalau paku ndak dapat di tanah hitam, di tanah sirah jadi hijau, di salik batu inyo hidui. Di puncak kerambi tumbuh subur. Lai kana mua di atas rumah bagonjong hijau, paku tu tetap hidui mewah. Ya kan? Hiduinya selalu mengembara, indak menyeso ke orang lain. Hiduinya mencari seorang, pantang menggaduh orang lain. Atau paku tu. Baru kepatang kena sabi pagi tadi dilanyau kabau, siang dempok kayu mati. Sehingga punah tinggal tunggu. Pagi besok tuneh mencogok, sapakanlah rimbun pulau. Paneh bataun dak kabaa di parun nalun kabih, antah ko urek nan tacabui. Salagi rumpun dak binaso nan paku bepantang mati. Ibu-ibu kalau kamu masak, lai batanyong kau dah sambal nang kalama. Ndak cayo den. Ya kan? Kadang-kadang suami nama tanya dulu, apakah nasi awak kini dia? Sebab ambo dengar di tarusan sambal ko pakan nasi namanya. Siko Pak? Ya. Ya kan? Aca lihat saya batu doang dah barana udah magi pitihnya banyak anak tanya lantak saya mana nado tu. Ya kan? Jangan tanya-tanya je ke ibu-ibu masalah sambal ko Pak. Nyoba cilalek di bibi bijak. Munculnya cuma peluru rambut jadi anak nado makan saya kau ndak lama pai sawak makan kelapau tu mengkopiti jan dia gian ke bini sadonya. Ya kan? Kalau ndak ada piti di saku bawa ke makan kelapau. Ya kan? Aku ndak dek bini kau sayang awak bagian piti. Padusi kau dari tulang rusuk Pak. Tulang rusuk tu bengkoknya ke dalam, tak keluar dah. Dia gi pitinya bitun sama. Sama saja. Biar padusi di pasisi, biar padusi di darik sini. Sama seperangai tu. Tapi itu kewajiban awak magihnya bini pijan sadonya. Tinggalnya isi sakuat seketek. Ya kan? Teraga makan mie ayam ke bego. Ya kan? Di pasar Suranti. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin yang terhormat. Itu karajo awak. Nangka di jauhan bana awak sudah puasa ko. Buruk sangko. Manga? Buruk sangko. Awak kalau pemburuk sangko, diri awak nan susah dahulu.
alam sampai langkah tertumbuk sulit bertinggang bakalaka badan di sisi orang banyak. Kalau pemburuk sangko kepala kuacok panik dado sampai awak mudah tersinggung. Contohnya buruk sangko tu, ibu-ibu pai balik ke rumah kawan, tiba di rumah hendak tangguh rancaan. Kalau orang pemburuk sangko, di mana dapat piti dek kelira ko rancak ko na rumah. Ada yang tahu suaminya kalawi rumah rancak. Aku no dah tu di komentar itu. Kok dari piti halal piti haram awak kan tak satu mangan-mangan. Jadi ibu kalau naik ke rumah orang rancak rumah tu, Masya Allah, tabarakallah. Jadi kalau tuan rumah ini taat kepada engkau ya Allah, itu doa awak. Ya kan? Jangan awak buruk sangko. Kalau bahasa piamannya negative thinking. Nangka di Karajona positive thinking. Babayek cali dapat kalau awak buaya sangko, contohnya mudahnya. Awak laki-laki kau kan mengarik rambut. Adonan sekali sebulan, adonan sekali 2 bulan. Ketua pemuda aku agak 3 tahun mungkin kau. Ndaknya karek rambutnya. Ya kan? Dek rambutnya alui gari tiang bagulung-gulungnya. Tapi kalau tiba di rambut ambo, awan tuak saganya. Bentuk saga now. Sebab rambut kau ambo sekali mulai hari lo cukup pak. Sebab mengalat tiang yang tiba di telinga kau nyokasa. Tak nakah orang gaib rambut panjang tu lek. Sekali 5 hari lo cukup ambo tu. Bau sao bau cukup hari Jumaat. Boleh dapat sunnah juga. Sesudah awak dikarek rambutnya di tukang cukur tu, kan nyotilan tangan awak di kursi tu. Atau ambil pisau lah. Laya do lari orang mencukur tu. Malah nyota piciang dia teh. Ya kan? Bab itu inyo ndak ada berburuk sangko ke tukang cukur ko. Tukang cukur ko kan membarasihan bulunya. Kalau tiba dia ambo pak, alah berkurang kerja tukang cukur. Sebab janggut ko dipanjang seketik. Ambo cali ulama-ulama lama pak, Buya Amka, Syekh Sulaiman Narasuli, Syekh Parabe, guru gadang di Lasi, Bukit Tinggi, tu berpanjang janggut itu seketik. Ada orang bertanya, Ustaz lah salafi lo kau berpanjang lo janggut. Mai kui ulama salaf yo mbon. Ulama salaf tu ulama terdahulu. Jolongnya Nabi, sudah tu sahabat, sudah tu tabi'in, sudah tu ulama-ulama. Ko indak pakaro sunnah janggut ko indak malah. Piado jo gunanya dipanjangan. Lai tahu pak gunanya. Elok pulo barumpui panjang kemakan jawi balang tigo. Elok lo bajanggut panjang salemo jatuh di tampuang. Ya kan? Malaki awak ambil tisu. Ya kan? Ini. Atau kau mau panjang lah seketik. Tu sekurang-kurangnya tu. Malaki awak ambil tisu nyolah tatampuang siko. Ya kan? Kaum muslimin, jadi kalau awak babayak sangko alam ko lapang dia awak. Ndak cie yo orang bercukur nak lari dah bu. Walaupun tukang cukur tu ambil pisau. Ya kan? Tapi kalau awak berburuk sangko, idui awak sama jo rumput kiambang di atas air. Rumput kiambang di atas air tu pak pagi sikonya tu. Ambil ko sore sinan. Bab itu ke bawah urek tergantung kate pucuk nak sampai de angin badan bertundur konon ko ombak mampehan kecek Pak Gubernur ndak punya karakter ya kan ndak istiqamah. Jadi orang yang berbaik sangka hidupnya istiqamah. Kok kayo orangnya ndak berburuk sangko adanya nan mangayuan orang tu Allah. Kalau bingi awak ke orang kayo pak, berarti awak menantang Allah.
Ada orang menyebut untuk kayu tu kerajo kareh Ustaz. Calik di ibu orang becak sepeda, tageliang-geliang pinggangnya ilia mudiak mengayuh becak tu membawa padi. Kan kerajo kareh tu, le kayunya. Indah ba. Jadi kayu tu ndak kerajo kareh. Takdir Allah. Nyo buai usaha iko nyo pupuk taruh ida Allah. Ya kan? Nah. Jadi kalau pembingi awak ke orang kayo, nan sansai dahulu awak. Kalau dapat tetangga kayo elok siawak jinyo, awak sekampung lo jinyo. Dia awak ndak tawali oto. Bisa ndak awak menumpang ke kampung jotonya? Lain. Tapi kalau bingi awak ndak disapo-saponya, iya kan? Nah, ini bapak-bapak sengsara awak. Lah, jadi anak kadijauhan pertama buruak sangko. Ado buruak sangko konan boleh kasia kadiri awak. Ibu-ibu kalau kapai menurut alek jo suami kan dilake baju nambarasi naranca. Abarala monyo ibu dake camin mematui diri. Kalau padusi lah mau berhias tu pak. Nyopatui jadi camin tu. Padahal bantu dorong tu semua kadang tu kata kau. Bidek kapai barale supaya rapi jo adi calik jadi camin. Itu kan buruak sangko namanya supaya awak segeh jo kama apa? Pai orang awak menyebut segeh. Ayo segeh wananya. Ya kan? Baik tu jo anak-anak kami na mudo ko bu nang kerajo di kantor nyo kerajo kan dak jo mesin tik le kada tapi jo laptop jo komputer santi yang tangannya lia mengetik sabalun nyo print nyo preso tulisan tu beli lo ada ndak nan double hurufnya ada nan tinggal kalimatnya itu buruk sangko namanya untuk memperbaiki kinerja masa datang. Nah, jadi buruk sangko adonan boleh kalau ibu-ibu setelah ibu memasak kuin dua embong berceli memasak gulai sebelum baidangan katamu kamba cubo kuahnya seketik atau kamba buruk sangko tu pada awak lah bertahun-tahun pandai menggulai kau mah tapi kok ndak rasa garam adi coba seketik dulu. Jadi boleh buruk sangko ke diri awak. Kalau kau orang lain tak boleh. Sudah tuan yang kedijauhan sudah puasa ke lepak. Wala tajassasu. Jangan suka menyalahkan orang. Nang kedisalahan diri awak. Ada nang keditiru Ustaz. Ada siapa? Nabi Adam. Nabi Adam ketika keluar dari surga Pak, siapa yang menggoda beliau? Kalau Allah mengatakan dalam ayat itu syaitan, ndak iblis. Ketika disuruh sujud ke Adam malaikat, nan tak mau sujud iblis. Malaikat sujud. Tapi ketika mengganggu Adam dan Hawa dan bukan iblis tapi setan. Fa azallahumaz syaitan. Ya kan? Jadi bapak-bapak bedanya tu. Iblis tu ketuanya. Induk angkangnya jin. Namanya ifrit. Jadi iblis ko dari jin. Wa kana binal jinni. Nan syaitan tu dua. Ada dari jin juga dan ada dari manusia. Minal jinnati wan nas. Didahului alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Jadi nan jadi setan tu dua orang jo jin. Tapi setan yang mengganggu Nabi Adam tu sia nan dimasukkan Allah ke dalam dado awak. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Jadi fujur tu tampak basarang setan dalam diri awak. Atau mangko awak banyak gangguan dalam hidup kau Pak. Dek ulama ambil daun gambir tempo salat. Dek malau jawi
tempo salat. Dek ke sawah ke kabun, tempo salat. Itu sifat fujur namanya. Padahal salat itu yang 5 waktu itu Pak, kalau dikumpulkan tidak sampai sejam tu Pak. 5 waktu itu salat 2 subuh, ampe zuhur, ampe asar, 3 maghrib, ampe isya. Ndak habis hari sejam tu. Sedangkan hari 2 balik jam sehari, nan wajar untuk kerajo. Untuk salat sejam saja. Banyak orang nan tak amun. Di Baso di kampung ambo Pak, orang kan Islam sadonya tu. Tapi banyak je nan tak salat. Di Suranti aku kira-kira ada ndak orang Islam nan tak salat? Kalau indak ke salat, nah awak Islam rancak ndak Islam saya. Keluar saya dari Islam. Bamangko itu tiang agama tu salat. Orang nak meninggal salat meruntuh agama. Itu bahayanya. Jadi sampai menyampaikan lah awak ke kawan, awak nak paling dake tu jo kawan ya. Kini umur lah 50 agak kawan. Salat lah lain. Lain sukunya kecian dia Allah meruntuh agama ya. Iya kan? Kadang-kadang ada kita lah berumah tangga, istrinya taat salat, suaminya ndak. Iya kan? Lah. Jadi nan menggelincirkan Nabi Adam jo Siti Hawa syaitan fa azallahuma syaitan. Akhirnya ada pertanyaan, siapa bisa menjawab? Siti Hawa jo Nabi Adam mana ndak ulunya tagoda dek setan? Mana ndak ulu? Dahulu Siti Hawa bu, karena Siti Hawa tu ndak nabi. Sebab orang padusi ko barana kejadiannya ndak percaya Allahnya jadi nabi dah. Sebab apa? Payunya membeli bawang kalapau, bawang tu nyo beli 2 enciknya, hanya sinan sajam. Ngerumpi. Apa ke jadi nabi tu? Ya kan? Kamai buang tadi kalapau beli bawang je nak. Lah sajam ndak je pulang. Akhirnya ngerumpi di lapau tu. Atau mangko ndak percaya Allah je orang padusi ko jadi nabi, jadi wali kota percaya Allah. Jadi anggota DPR percaya Allah. Jadi camat di Padang Labara orang padusi ko jadi camat. Mampu. Pi ko jadi nabi ndak percaya Allah. Lah sudahnya makan buah khuldi kodek Siti Hawa tabang baju sarugo keluar haid berdarah suami tibo ba tadi ko dia maafkan ambo dah yo mandake yo ambo kasinan tadi de ingin tahu. Jadi induk-induk ko banyak ingin tahu tu. Atu ni iya kan? Ada ingin tahu ambo pai jo kasinan la cuy ko ambo kini tu ba kata Nabi Adam ambo tausia ke dunia dah lai sampai hati udah tinggal siko seorang. Jadi Nabi Adam ko ibu jo bini le Pak, sebab ke pengganti ndak lo ado orang padusi cie tu nya. Kalau kini banyak perangai Siti Hawa ko Pak tukar je banyak na lain. Ya kan? Yo kalau banyak akarnya. Ya kan? Ada ulu tu cik tu nyo baka menukar. Anyo makan lola dek Nabi Adam. Baru sakare masuk mulut sabateh kunyah jokenyo sakadar gumam kagumam takana larangan Allah. Kadilulu parui menulak dimutahkan rasa tak mungkin. Tak sandek saja di rakuangan jadilah jakun sampai kini. Tu mengkawak laki-laki kau bajakun Pak. Buah khuldi tu tak sakit si kau. Kalau talulu dapat sehari haid lo Pak tiap bulan. Lah, aku nonyo itu ustaz tarangan. Ibu-ibu pandai-pandailah jo suami.
Bab itu nyoba jakun biar suami ibu ustaz, biar haji, biar camek, biar bupati, dek nyoba jakun kami ku hampir sama sesuatu. Nama medan iman. Iman nama medan. Kalau sifat kelaki-lakian sama. Jadi laki-laki bajakun kau lai tahu ibu kelemahannya. Asa mencari induk-induk rancak turun naik jakunnya tu. Itu nan ka ibu jago, lai terkenal ibu tu. Kalau pandai ibu menjagonya, ai ndak kepindah cintonya kena lain. Yo. Laki-laki kota masuk ambo ndak barana bedanya jo baru piaman kena. Baru piaman laya do karambian nan tinggi dia. Indah pak nyo panjai tarui. Karambian mudo nyo turun nyo. Kareh mamutanya tu. Apa itu? Orang lampunya baru tu pandai. Pagi-pagi nyo gosok je minyak seloan baru ko. Nyo agi talu separuh masak. Baik koko 10 nyo agi susu soda. Ya kan? Atangah hari beko nyo urui lo je minyak GPU. Atau mangko baru tu nyo rajin mambik karambi. Acu itu lo ibu jo suami kok tamanuang-manuang nyo dakei. Kok Ibrahim namanya Daim. Bang kok tamanuang Daim. Urui-urui pungguangnya. Baik itu awak bersuami kau. Leter enggak ada ibu tu. Agai basoi nyo tu bajakun. Kalau ndak pandai awak nyo pindah ke lain. Sedang ambo nala umur 71 gua de ambo laka mati bini ambo awanya jo ram pagarahan ambo. Buya pilo ka ganti gua je. La 71 mah. Kalau ambo nak mengganti itu sak sehari lai. Bab itu. Kalau diganti lo jo padusi umur 69, umur 67, tu lah banyak lo sakitnya tu mah. Nana samure darah tinggi kolesterol. Ya kan 2 hari dipakai baru nyala rangki lah. Ya kan. Apa bini ya jonan gak mudo umur 50. Ainyo mengandung ambo mati. Ya kan. Mambo ya karajo. Ya lah seorang. Ya kan. Ya. Kalah kaduanya tausiah tu kadunya aku tiko minta ampun aku nang kaditiru nam menggelincirkan setan tapi nyo minta ampun nyo ndak do menyalahan setan Nabi Adam tadi doanya kau dibaca di imam doa Nabi Adam tu ketika minta ampun Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal. Tak ada nyalahan setan Pak. Ya Allah ya Tuhan kami berdua sudah menganiaya diri kami ya Allah. Sekiranya engkau tidak mengampunkan kami dan tidak belas kasihan kepada kami, jadilah kami orang merugi. Lihat doanya menyalahan setan? Tidak. Nanti karena dinyoba mengkuamuh waang disasean setan. Itu nanti karena dinya. Setan tu memang karajonyo itu piba mengkuamuh hawa. Jadi kalau tak tumbuh galah kenapa? Tak sorong bajak ke batu. Ada problem di rumah tangga kita. Jangan disalahkan siapa-siapa. Koreksi diri kita. Ya kan? Jauhkanlah menyalahkan orang lain. Ku indak percuma jawab puasa bu. Percuma jawab Idul Fitrah pak. Allah keluar lo bare 10 tekong membayar zakat fitrah. Awak ndak jadi fitrah. Kerana suka menyalahkan orang. Nan katigo wala yaghtab ba'dukum ba'da. Jangan membuka aib kawan.
Iyo kawan tu baik ustaz. Tak boleh ada kecek engkau orang lain dan tak tahu. Tak boleh bu. Kalau ibu mampu menutui aib orang, aib ibu di akhirat nanti tak nyobokaan dia Allah. Cuito jo kami apa-apa ko. Kalau kami bapak-bapak ko mampu menutui aib orang, awak yo tahu orang tu baik, memang inyo pakai aib, tapi jangan diceritakan kena lain. Adik manusia tu kan bare meninggalnya. Ni psikolog ni. Sebulan lalu akan pergi beralik ke sini nak. Alalai saya anaknya nak darah tu. Rupalah mengandungnya sebelum nikah ni. Sebulan sudah lahirnya lah beranak. Anak tu kabarnya pedusi. Nyuagi nama Siska. Siap sebelum kahwin. Adi bukaan aib. Oh, orang jangan. Inyo yo baik tapi tutui. Jangan dibuka. Kau ada cerita. Ambo cerita kau lain tak takkan tuak na ibu. Akini bertanya ambo cik agi luruh ambo bertanya deh. Jam berduto-duto. Nan datang malam kini ko ada ndak nan baru nikah tadi pagi? Oh nikah lah lama saya. Ndak ada kan? Kalau ada boleh pulang. Ndak mau paso duduk sikor. Sianan nikah tadi pagi pulanglah. Karena nikah tu sunnatullah. Kalau tak paso nyo mendengar kaji nyo rindu jo suaminya, nyo rindu jo bininya. Ustaz ko mengaji jo. Atu ustaz nombor doso. Ndak ada kan? Sianan keluar sebelum nambo sudah mengaji, biarlah wali corong kita sorai nikah tadi pagi. Ditanya ndak mengaku dah, tu nyo pulang tu sebelum ustaz sudah. Kita lanjut. Ada rajo korancak memerintah. Tapi kalamahannya nyo suko membuka aib rajo lain. Tapi nyo punya nak buah nan bijaksana, namanya Luqman Hakim. Luqman Hakim tu dek bijaksananya jadi pilihan de Allah untuk magih nama surah. Ada ndak dalam Quran surah Luqman? Ba'a mengecek karajo gue. Inyo elok, tapi kesalahannya cik membuka aib orang. Tapi adalah perangai rajo tu nak rancak. Aduh, nyo suko berhemat dalam hidup. Berhemat ba'a yo sabana berhemat. Kalau lah masak samba dek bini nyo tu ndak pernah nyo makan. Nyo cium saja. Lah masuk aromanya kai duang nyo suak nasi le. Jadi samba ko tahan 2 bulan kan. Nyo ange-ange je bini nyo. Ya kan? Kalau tertiru dah itu kan ndak kadang na biayai duit tu. Tapi kalau dia ambo tu ndak emat namanya tu doh. Sampili kariang. Ari hujan payung nyo kapi. Inyo takaja oto nyo iri. Kok kemakan gulai ayam nyo dabi ayam saki. Akhirnya nyo usia dek bini lalu di musaji. Bapak Ibu, suatu kali tabi pengana rajo go nyoimbo Luqman. Man, yo pak, kemarilah. Aka bapak. Kalau mati ambo tu menyumpah mulut ambo ko kambo man. Bab itu ndak pernah lidah jo mulut ko dimasuki makanan lama. Jadi gini bapak, beko mati ambo lah ambo ndak tahu rasa martabak Mesir, ndak tahu rasa panggil paku jolokan. Man, buat sambal lama yo man. Adi buat pak, kalio lidah jo hati. Apa si Luqman ko pasal nyo bali lidah jo hati, nyo kalio. Si Luqman ko mangalio lidah pak ndak tangguang santiang. Orang sedang zikir serupa wak tadi terpengaruh.
Zikir maghrib tadi kan ada tahlil imam ni. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Babaun kaliyo si Luqman ko. Abi tu kice orang zikir tu. La ilaha illallah, la ilaha. Rusak konsentrasinya. Nasinya tanak dele suman ko kambang bungo limau lo. Ya kan? Nyo tanak jo daun pandan. Tabi paluh rajo ko makan. Man, lama nak kalio lidah jo hati ko man. Iyo lama pak, iyo. Apa catat di agenda pak yo? Lama kalio lidah jo ha jati. Nyo catat di rajo ko pak. Sudah tu nyo dapet buto ketara. Balemak mato ko. Tapi perangainya ndak jo berubah. Suko mboka aib orang. Iya kan? Taraga lo nyojo kalio lidah ko balik nyo imbo lo Luqman. Man, payang ke pasar balik yo buik kalio lidah jo hati. Kecek Luqman ko kesempatan maja pak ko mac. Mudah-mudahan ndak berang nyo kambo, mudah-mudahan sadar. Iya kan? Indak nyo kalio di Luqman ko le nyo abui sejo garam. Tu nyo agi sipade. Man, angkara joan nyo man. Ndak angkalio le. Pak, ambo ibo jo pak, ambo ndak mangarajo na pak. Lidah jo hati nan paling lama pak. Lidah jo hati nan paling buruk. Lidah jo hati nan paling elok, lidah jo hati nan paling buruk. Kalau elok lidah jo hati, santoso kampung jo nagari. Kok rusak lidah jo hati, binaso kampung jo nagari. Tagak rumah karena sandi, rusak sandi rumah binaso. Elok kampung karena budi, rusak budi kampung binaso. Pandai lu si Luqman tu bahasa Minang. Iya kan? Kalau mintuo santiang ka minantu, ndak kapisah minantu ko jo anak. Aka banyak mintuo ko kan indak lidah tajam ka minantu. Kalau lai kayo minantu sultan pelindi je. Kalau bansek minantu setan ni bili je. Atau kan kerajo lidah dah. Ya kan? Jadi sudah puasa ko kita paliaro lidah joati. Lidah joati bisa memupuk silaturahim. Lidah joati bisa memutus silaturahim. Di tiangnya awak mempagunuan. Akhirnya rajo tu sadar yo cadiang yo manca. Pandai yang mainge anwaden. Nyo akui pak. Jadi orang kalaulah mengaku salah, ndak berang nyo ka orang nan maja, tu orang lah dapat hidayah tu pak. Jadi selama ambo mengaji tadi, kalau ada apa maraso tasingguang, parangai apa tu nangka apa ubah. Jan ustaz nama dia kaji apa salahan. Sabok kaji ko sama je orang bersikik. Ada sikit lah buruk pak giginya lah patah-patah sikit dah. Hanya betul orang ke kepalanya. Tapi piciang-piciangnya. Ni zero elek. Pada sikit buruk mah. Bab itu kepalanya sedang gata. Ada sikit baru diwali. Nyo sikit ke kepalanya. Ko sikit kelera mah padi kepala dia. Di persona ndak ada sikit nan salah. Kiro tingkuraknya nan dikada. Jadi kalau tangkurak dikada, padi kena sikit pak. Jadi kalau tingkurak dikada, jangan sikit disalahan. Kada kau nang kadi ube. Lita dengar ada pak tu. Aku bagi cian. Jangan lapui ustaz tu ke kampung awak dah. Ada yang senang tersinggung. Dia perangai itu tersinggung. Pak Ustaz, kalaulah talonsong kami mengarajuan nanti go tadi ba'a. Baburuk sangko kami acok. Mencari kesalahan orang kami acok. Mempagunjang orang kami acok. Ba'alai. Allah Maha Pengampun.
wattaqullah. Ya kan? Tadi anak ambo bercerita dia tehoto, inyo diajak dek mamaknya. Ya kan? Kallah tu ndak takui dah. Manga cinta. Kalau takui awak kallah baru tu tanda kata langgar jo perangainya. Tapi kalau sudah cinta kepada Allah, lain tak kena dapat masa berpacaran. Awak cinta ke seorang anak gadis, payak ke kampungnya, nyo ndak do, nampak bajunya di laman tersangkut sudah bercuci. Ala kadang jo ti mah itu kecewa. Aku bajunya mah. Jadi orang yang cinta kepada sesuatu, ya kan? Dia pasti merindukan itu. Maka dia merasa segan untuk melanggar aturannya. Jadi kepada Allah hendak takui nang keditingke endo cinta. Kalau sudah cinta kita kepada Allah, kita akan meninggalkan segala larangannya. Orang yang dicintai mah. Maka sesudah hari raya ini sampai kita mati, tingkatkanlah cinta kepada Allah. Koknya tanya ibu-ibu dia orang menjawabnya, mana cinta ibu ke suami ibu jo ke Allah. Kok ibu kecen cinta ke Allah kok ndak sesuai beko. Jadi redaksinya bana rencak. Aku lebih mencintai Allah dengan tidak mengurangi cinta kepada suami saya. Atau nanti Pak. Ya kan? Mana sayang apa kami ni apa jo ke Allah Pak. Saya lebih sayang kepada Allah dengan tidak mengurangi sayang kepada istri saya. Kalaulah kurangi sayang ke istri, itulah nampak lo pedusi lain nampak tu. Ya kan? Ya kan? Ini redaksinya menurut saya yang agak tepat. Kalau di kecian mana cinta Pak ke Allah supaya nak percaya orang, ambo cinta ke Allah daripada istri boleh. Kok indah beko? Ya kan? Jadi lebih kepada Allah, tidak kurang kepada keluarga kita. Nah itu bapak-bapak. Jadi kalau kita sudah talonsong lah terlanjur mengerajokan nan tadi wattaqullah innallaha tawwabur, cintailah Allah dan Allah penerima taubat lagi penyayang. Apa akan di pesisir ko di tepi laut tu mengko namanya Kabupaten Pesisir Selatan, sabok di tepi laut. Kalau hari sudah ombak kan babuih di tepi pantai. Asa banyak itu dosa Pak. Tambah sebanyak itu, Allah bersedia mengampunkan sebelum roh tiba di siku. Atau mengko dalam surah Ali Imran, Allah mengingatkan awak jangan lupa minta ampun kau. Wasari'u tu fi'il amar tu Pak, kalimat perintah anjuran dari Allah. Bersegeralah kamu memohon ampun kepada Tuhan. Tiap hari minta ampun Pak. Sedang dengar kaji kau bisa aja Pak minta ampun. Astaghfirullah wa atubu ilaik. Astaghfirullah wa atubu ilaik. Astaghfirullah wa atubu ilaik. Kan tak barik. Panjang pantut rabak piaman lah. Jo rabak pesisir. Janta lado juo lado digoreng dikuali, janta manjo juo dia udahlah babini ciek lai. Nah itu irama rabak pesisir. Nah ini apa ini? Panjang itu lah daripada istighfar astaghfirullah wa atubu ilaik. Astaghfirullah wa atubu. Itulah tausiah kita malam kini. Kalau ditambah jo panik delek. Sabok tiap hari kerajuh iko. Ibu mengko kelamaan dek mendengar se. Kan tak ada mengecek. Kalau ada nan salah saja tadi ibu-ibu bapa-bapa, nan orang Tanjung tu siapa sukunya mbo, nan Melayu tu pemilih orang rumah mbo, nan si Kumbang bako mbo, nan Caniago nenek moyang mbo. Karena bako Hindu ambo orang Cani.
Jadi awak kosa keturunan sadonyo. Jadi ndak ada orang pasisir, orang Darek tu ndak sama, lebih bangsawan kami ndak. Kita semuanya dari sana. Saya yakin ibu-ibu nan di Sikoko pasti turun dari Muaro Labuan. Kami nan di Bukit Tinggi turun dari Pagaruyuang. Orang Padang di Lubuk Kilangan turun dari Muaro Paneh. Orang nan di Limau Manih turun dari Solo. Atau mangkobasonya hampir sama. Iya kan? Orang Muaro Labuan hampir sama. Orang Sikoko apa? Bapo sotoyong, bapo kanoang. Iya kan? Muaro Labuan itu juga. Ya kan? Ini. Enggak bapo-bapo tu kecil orang Sikoko. Ini. Ya. Kalau orang Solo Muaro Paneh lajak tadi yang tunggu lah ndak tiba-tiba tu. Katehlah tantak dan kawal tonjak. Api ya, nampak yang lawak orang Piaman. Ya kan? Sajaleh-jaleh we tukang jahit di Piaman, tiba di Jakarta lah tailor jenyeh. Bedanya tukang jahit je tailor. Sama kan? Jadi kalau ada nan salah sajak tadi ambo baca, ambo mohon maaf ke jamaah nan datang. Lai dia maaf ambo tu. Ibu-ibu apa-apa nan datang tak ada nan salah. Nanti kalau puyuh tu lah ambo maafkan. Ya kan? Tak ada salah. Mudah-mudahan kita nan datang kini kuah dia dia pahala berlipat ganda di Allah. Allah baisi kota infak tadi. Lai baisi. Sebab antara sedekah jo infak beda. Walaupun apa? Sedekah ndak ada pitih tu aja galak saya. Barangkali ibu galak tadi. Itulah sedekah untuk ambo menandon ibu suko. Ya kan? Tapi kalau ke kota infak tu galak ndak bisinya. Lalu kota infak jalan tu. Saja. Jadi kalau kota infak tu lalu di muka awak dikarut pi kan Allah tadi alhamdulillah dibalasi oleh Allah dengan pahala dan diganti infak itu lagi dengan uang. Tak palo sedepek tu dah bu. Ambo rasuan piti dia gi orang mengaji gua, ambo agi ke anak ambo ke cucu ambo, abi ko tiba orang undang le. Iya pak, nyo agi lu orang le. Kan Allah menggaraan tu. Saja ambo wirid Jawa ke Kalimantan ke Jawa Timur tu ke kecik ibu sama je pesisir ko nornya ndak apa. Antah bara kali lipik Sumatera Barat ko. Ya kan? Ya babe tu nyo Jawa. Ustaz ko sinan nyo suruh mengaji 3 kali sehari. Subuh sudah maghrib sudah isya. Abi ko sekali nyo lagi saya ke pulang. Ponde ndak bagarah tabam peloknya. Orang nang kemambalanjuan nan tapik nan ndak doleh. Sebab nyola mati. Ya kan kedicari problemnya nan tadi payah lo lambung icel. Ai lo mani-ani itu. Ya. Sebagian disedekah balik untuk jalan Allah, sebagian dibagi-bagi untuk anak. Apa itu salah. Mudah-mudahan Allah mengganti pahala yang berlipat ganda, rezeki yang berlipat ganda bagi bapa dan ibu yang telah membangun masjid dalam kampung ini yang begitu indah dan rapi. Mudah-mudahan nyobuin di Allah rumah di Serogon tu. Amin. Ambo doakan mudah-mudahan daun gambir maha tarui. Tapi infaan setengah deh. Kalau indahnya matiin dia Allah mudah matiin tu nya, ya kan? Mudah-mudahan gambir maha. Inyo subur. Orang nang keparak sehat. Indah mencarian bini. Amin. Salah ke Allah ambo minta ampun. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.